الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وعظيمنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьны сыйлы саламлары болсун барыбызгъа да. Мубарак жумабыз болсун. Аллагьу Таала къабул этсин гьар бир яхшы амалыбызны. Къутлайман етип гелген, нюрленген, сыйлы болгъан Ражаб айны гьюрмети булан. Бу яхшылыкълагъа, яхшы айлагъа гиреген айны башы булан, къардашларым. Кёкде бары да юлдуз бир йимик тюгюл йимик, бир йимик ярыкъ бермегенде йимик, юлдузланы лап да уллусу гюндюз, гюн ярыкъ берегенде йимик, гече болгъанда ай ярыкъ берегенде йимик, шо кюйде Аллагьу Таала айланы да бек ярыкълысын этип Рамазан айны берген. Шо Рамазан ай дюрдюр айны гюню, савлай йылны гюнюдюр, къардашларым. Савлай йылны айыдыр, къардашлар. Нюр чачагъан, исив гелтиреген, рагьму тюшюреген. Амма айланы арасында инг де ярыкъ береген дёрт ай бардыр Рамазан айдан сонг. Шо айларда дёрт айны бириси Мугьаррамдыр, Зулкъаъда, Зулгьижжатдыр ва биз етип гелген Ражаб айдыр. Къуран каламында Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. Гьакъ герти кюйде Аллагьу Тааланы алдында, Аллагь адат этип халкъгъа ер юзюн, кёк юзюн яратгъандан берли адат этип салды деп айта 12 ай. Ал азалдан башлап, халкъ яшап башлагъандан берли дюньягъа 12 ай салды деп айта. منها أربعة حرم. Шо 12 айны ичинде дёрт айы бардыр гьарам ай. Дёрт айы бардыр сыйлы ай, Рамазан айны санамай. Олай айлар, оьзюню ичинде Къуранда Аллагь айта: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Верегиз, ол айлар етип гелгенде къан тёкмегиз, зулму этмегиз, оьз нафсыгъызгъа гюнагь этмегиз деп айта, оьз-оьзюгюзге гюнагь этип зулму этмегиз деп айта. Ол айлар гелгенде дав токъталсын, ол айланы ичинде давну Аллагьу Таала гьарам этип этди. Ражабгъа дагъы да алимлер алып гелегенде Ражабул Асам деп айта, чынакъ дей. Эшитмейген Ражаб дей. Неге? Бугъар алимлер маъна бере туруп айта: شهر الله رجب الأصم. Хынжал тавушлар, давну тавушлары эшитилмеген саялы, шо пусуп, тишина. Шо зат саялы Ражаб айгъа Асам деп айтып айта. Шонча да гючлю ай, шонча да сыйлы ай. Расулуллагь оьзюню гьадисинде айта: أفضل الصيام بعد رمضان صيام المحرم الحرام، أي أو الحرم. Гьарам ай гелген заманда инг де сыйлы ораза савлай йылны алсакъ, Рамазан ай ораза сыйлыдыр, борч саялы. Рамазан айдан сонггъу ораза Ражаб ай йимик, Мугьаррам йимик, Зулкъаъда, Зулгьижжат, шу гьарам айларда сыйлыдыр ораза деп айта Расулуллагь алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде. Бир айгъа да, къардашларым, Расулуллагь токъташдырып, гьарам айда сыйлы деп айтып, башгъа айлагъа айтмады. Аллагьу Таала да Къуранда эсгермеди, шу айлагъа эсгерегендейин: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Зулму этмегиз, къан тёкмегиз, гюнагь этмегиз, гюнагьгъа батмагъыз деп айтып, оьзге айлагъа Аллагьу Таала шулай сый берип эсгермей, къардашлар. Ибну Аббас радияллагьу ангьу, уллу имам, уллу асгьаба, Абдуллагь ибну Аббас бу маъна берегенде Къуран аятгъа айта: جعل الذنب فيها أعظم وجعل العمل الصالح والأجر أعظم деп айта. Бир яхшылыкъ этип къойсанг, артдырып язагъан айдыр гьарам ай. Бир яманлыкъ этсенг де, артдырып язадыр шо яманлыкъны да деп айта Ибну Аббас радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам инг токъташгъан гьадисинде айта: من صام يوما في سبيل الله باعد الله وجهه عن النار. Ким Аллагь учун бир гюн ораза тутса, Аллагь учун, юрекде герти ният булан, باعد الله, Аллагьу Таала арек этер шону жагьаннамны отундан деп айта. Алимлер гьадис деп алып геле китапларда: أكرموا رجب يكرمكم الله. Сыйлагъыз Ражаб айны, Аллагь сизин сыйлар. Аллагьу Тааланы айы деп айтды алимлер. Шонча да сыйлы этди бу айны Аллагьу Таала. Аллагь сыйлагъан затны сыйласакъ, бизин Аллагь сыйламасмы, къардашларым? أكثروا من الاستغفار في شهر رجب. Кёп астагъфируллагь охугъуз. Кёп тилегиз Аллагьгъа, я Аллагь деп айтып тилегиз деп айтып. Абдулкъадир Жилани деген Къадири тарикъатны уллу устазы, уллу алим, шайых гиши айта: Ражаб ай чачагъан айдыр деп айта. Шабан ай чачгъан затгъа сув тёгюп сугъарагъан айдыр деп айта. Рамадан ай шо сугъарып, чачып, оьсдюрюп къыйналдынг, шо терекден емишингни жыягъан айдыр Рамадан ай деп айта. Ражаб айда чачмасанг, Шабан айда сугъарып болмайсан. Чачып да болмадынг, сугъарып да болмадынг, Рамазан айда нени жыярсан дей. Муна бизге геле тура Рамазан, шо саялы бизге Аллагьу Таала сыйлы этди муну. Яшав гьалдан пример этип алабыз спортсменлени. Нечик спортсменлер соревнование болгъанча алдын онгарыла, гьазирлик гёре. Къаркъарасын да онгара, гючюн де онгара, резкостин де онгара, сброс веса деп айтып, гюч де жыя, витаминлер де жыя. Устазлар, алимлер, Рамазан ай соревнование геле тура. Рамазан ай сыйлы ай. Аллагьны гючлю, самый инг де борч этген айы. Нете устазлар? Бары да затны ташлай, Къуранны ала, даим оразада тура. Спортсменлер мышцаларын качать этегенде йимик, устазлар, алимлер ругьун, юрегин качать эте. Аллагь, Аллагь дей туруп, даим ою Аллагьда. Муна шолай яшав гьалдан пример муна шу ай бизге. Шолай качать этме тарыкъбыз. Качоклар болма сюе бусакъ, Аллагьны алдында даим Аллагь булан болма тарыкъ. Ишибизде, сёзюбюзде, оюбузда. Имаму Навави радияллагьу ангьу, уллу имам, Равдату Талибин деген китабында да эсгере тура, ва Шархул Муслимде эсгере. Эки уллу гьадис китаплар бар. Бири Бухари, бири Муслим. Шо Муслим китабына шаргь этегенде, Муслимни китабына Навави, бу яза мунда: قد كان السلف الصالحون يصوم في أشهر الحرم، منهم ابن عمر، حسن البصري وأبو إسحاق السبيعي. Нече де бек сюе эди деп айта. Нече де бек гёзлей эди салафу салихлер, асгьабалар, табиинлер, атбаъу табиинлер, уьч де девюр. Шу ашгьурул гьурум гелген заманда, гьарам айлар. Къайтып айтаман, Мугьаррам, йылны биринчи айы, йылны ахыры эки айы бар. Зулкъаъда, Зулгьижжат. Шу уьч де ай бирченге геле, сонг Ражаб ай отдельно геле. Айрыча Ражаб ай. Шу айлар гелегенни гёзлей эди деп айта. Неге? Ораза тутма бек сюе эди шу айларда деп айта. Сыйлылыгъы саялы. Ибну Умар, аты белгили болгъан Ибну Умар. Булай шаку-шуку халам-балам адам тюгюл. Пайхаммар къайда басса, шонда басып юрюй болгъан. Я Расулаллагь, сени берекетингни сюе эдим. Сен этген ишни этме, сен нечик этсенг, шо кюйде этме сюе эдим деген Умар, ислам динни къылычыны уланы Ибну Умар айта болгъан. Шу айларда гелгенде сюйкюмлюдюр магъа. Гьасанул Басри де табиинлени уллусу. Абу Исгьакъ ас-Сабиъи токъташгъан алимлени бириси. Шулар шонча да сыйлай болгъан шу айны деп айта. Гелейик дагъы да бир ажайып затгъа. Иззу ибну Абдуссалам яда Иззуддин ибну Абдуссалам. Муну «Фатва» деп айтагъан китабы бар. Яда Ибну Гьажар Гьайтамини китабы бар. Бу султанул улама. Нечик бола гьаким, депутат, районный глава, шолай алимлени султаны болгъан Иззуддин ибну Абдуссалам. Бу яза: ким инкар этсе, ким айтса Ражаб ай гелгенде ораза тутма ярамай, бидъа, янгы иш, къыйышмай деп айтса, فهو جاهل, шу нече де англавсуз адам. Шу билимсиз адам деп айтып яза султанул улама. Гьали бар бизге инг уллу душман. Телефон, соцсеть, интернет. Басып гирдинг, листать этесен, бидъа. Янгы иш, ярамай. Пайхаммарны бир гьадиси де ёкъ Ражаб айгъа. Ражаб айны атын тутмай деп айтып, англавсуз ойларын оьзю англамай къалгъан халкъгъа чыгъып гёрсетеген, орусча айтса, в кавычках, алимлер, шейхлер бар. Англавсуз сёйлейген. Не дей алимлер? Дёрт де мазгьаб иттифакъ деп айта. Уьч мазгьабны мнениясы бир болса, бугъар китапларда иттифакъул улама деп айта. Дёрт мазгьаб тем более. Абу Гьанифа мазгьаб алимлери, Шафиини алимлери, Малики алимлер, Гьанбали алимлер. Гьанбалини бир-эки алими бар, башгъа ёлну танглагъан, тек дёртю де мазгьабны кёп ягъы айта, ашгьурул гьурум, Ражаб ай яда башгъа шулай айлар гелдими, шо заман къоюп бар затны оразагъа багъыгъыз. Ораза тутмакъны алдынлыкъ этигиз деп айта. Хотя бы бир-эки гюн. Башында уьч гюн, ортасында акъ гюнлерде уьч гюн, ахырында уьч гюн. Шулай сама къаст къылыгъыз деп айта алимлер. Гьали бизин алдыбызгъа чыгъып булай сёйлейлер. Ислам динни бузма къарайгъан душманлар булар, къардашлар. Бу интернет де душман, бизге бу илегенлер де душман, ялгъан пикру ойланы. А биз буса имам болуп, башгъа алим болуп, якълама тарыкъбыз шу ойланы. Ислам динни бузма, тозма къойма ярамас. Шулай сыйлы айлардыр. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине токъташгъан ахырынчы бир далил эсгерип къояйым. Усамат ибну Зайд дегени де бар. Сонг Багьили деген асгьаба да бар. Бир хабарын эсгерип къояйым. Багьили деген асгьаба динни къабул этип гете Пайхаммарны къырыйындан. Сагьаби, уллу асгьаба. Бир мезгил заман гете. Алимлер яза, сав йыл гетди арадан деп айта. Йыл гетген заманда къайтып геле Расулуллагьгъа зияратгъа гёрмеге. Зиярат этме геле, Расулуллагьны гёрмеге. Геле: «Я Расулаллагь, бакъ, сен кимсен?» «Мен Багьилимен». «Къайсы Багьили?» «Шо гетген йыл мен гелип сенден ислам динни къабул этип гетдим». «Танымайман». «Неге алышынгъансан? Сен гетген йыл булай тюгюлдюнг чю», — деп айта. «Кёп ашны къыркъдым, ораза тута бу, ашдан къыркъылдым», — деп айта. «Шо саялы алышындым». «Багь, зарал этме оьзюнге», — деп айта. «Гьар айдан, гьар айда бир гюн ораза тут», — деп айта. «Я Расулаллагь, зидни, артдыр, къуватым бар, гючюм бар, артдыр», — деп айта. «Эки гюн ораза тут», — деп айта, гьар айда. «Зидни, я Расулаллагь, дагъы да артдыр, гьей Пайхаммар». «Уьч гюн ораза тут», — деп айта. Дагъы да айта: «Мени къуватым бар, Расулуллагь, дагъы да кёп эт магъа, мен сав йыл къаст къылгъанман, ашдан къыркъылгъанман». «Олай буса, сум фил ашгьурил гьуруми ватрук», — деп айта. «Шу айлар гелгенде, гьарам айлар, ораза тут, ач. Ораза тут, ач», — деп айта. «Ватрук» деген къой деген зат. Ораза тут, сонг ач. Алимлер бугъар маъна бере гьадис китапларда. Расулуллагь «ватрук» деп айтмажакъ эди дей, эгер де Багьилини гьалы, къаркъарасы, савлугъу азып, осал болмагъан буса, шо «ватрук» деп айтмажакъ эди шо айларда деп айта алимлер. Аллагь насип этсин бу сыйлы айланы, Аллагь сыйлагъан айланы сыйламагъа. Гьали биз чачайыкъ, Шабан гелгенде сугъарайыкъ. Дагъы да алимлер айта китапларда, Ражаб ай учуп гетип къалагъан ай деп айта. Гертиден де бугюн бешинчи гюню. Бир жумасы гете тура. Ва дагъы да бу айда сыйлы гечеси бар, Миъраж гече. Бу темагъа къошмайыкъ, отдельно ону эсгерербиз, иншааллагь. Аллагь насип этсин барыбызгъа да Аллагьны тангламагъа, иншааллагь. Рамадан айгъа тазаланып, мекенли къайдасында гирме барыбызгъа да. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Билдиривню эсгерейим. Яхсай-Юрт бугюн ахшамгъа таба, иншааллагь, районный мажлис этежек, алимлени илму мажлиси. Болагъанлар, имканлыгъы барлар, гелме къаст этигиз. Биз маршруткада тутгъанбыз, экинни намазгъа гёре жыйылсакъ, гелегенлер бар буса, барып болабыз, иншааллагь. Садагъалар. Салагьдин абав берген атасына да, бабушкасына садагъа этип, зикругъа 5000 манат. Мухтарны уланы Вагьитден 1000 манат. Экмек гелген садагъа бир нече адамдан ва Шарав абав 1000 манат садагъа. О Сайпутдин абавубуз дуа этди, гьали Жакаев Сайпутдин абав, сиз этип къоюгъуз.